Saaremaal Orissaares avanes täna tavatu vaatepilt, kui teenistusülesandeid täites vigastada saanud kaitseväelased ja fitnessliidu treeninglaagri FitCamp osalejad võtsid mõõtu istevõrkpallis. Võtame need rauakalled ette ja teeme ühe sportliku mängu, et kaks erinevat poolt ja nende jaoks täitsa uus mäng. Meie jaoks hea võimalus harjutada meeskonnamängu ja 1 + 1 teeb kokku 2. Need mehed ütlesid, et need vastasid kuskilt ei leia, siis me olime nagu see viimane lootus, kes küla pealt leiti ja paneme segavõistkonna neile vastu. Mõlemad osapooled on Orissaares treeninglaagris. See on spordilaager, ettevalmistav Invictus mängudeks. Nüüd 3 päeval oleme teinud siis üksikalasi, kes kettaheidet, kes golfi, kes ergomeetrit. Oleme teinud üldfüüsilise testi, mis on natuke mugavdatud meie endi jaoks. Põhimõtteliselt õpime ka saama seda meeskonna keemiat paika, üksteisega natuke rohkem harjuma. Teenistuskohustuste täitmisel viga saanud kaitseväelased osalevad Kanadas Torontos peetavatel Invictus mängudel septembris. Selleks on treeninglaager vajalik. Invictus mängud on siis haavatute meeste ja naiste mängud, mida siis prints Harry on ellu kutsunud ja pigem ongi see selline üks suur üritus inimestele, kelle taust on üks ja sama. Kõik on kuskil sõjakoldes, saanud haavata, erinevad vigastused ja inimesed tulevad kokku, teevad koos sporti. Samuti on see hea aeg võitlejatega koos aega veeta ning kaasatud on peredki. Minu jaoks oli väga üllatav, paljudel olid noored pered, paljudel väga pisikesed lapsed, et see oli nagu kuidagi selline, minu jaoks nagu südamlik hetk, kus sa nagu said aru, et see pere ja see lähedaste toetus ka peale seda, paljud juhtud, ma saan aru, kui see õnnetus on juhtunud, siis on ikkagi nagu leitud see üksmeel ja on nagu kokku jäädud ja veel lapsi saadud veel peale seda õnnetust. Ma ütlen ausalt, see oli minu jaoks nagu üllatus. Väga tasavägise võrkpallilahingu võitis sõprus ja sport, küll 2-0 vigastatud võitlejate kasuks.